Maitei, mba'éichapa, mba'éichapa pende pyhare joaite. Esta noche estaremos trabajando con los principios fundamentales de la gramática. Ñañepyrũ hag̃ua iporã ñanemandu'a ambue árape mba'épa ñame'ẽkuri. Ñame'ẽkuri ñe'ẽndy, vocabulario, acerca de la casa, de los utensilios del hogar, también de algunos elementos de la institución educativa, animales y plantas. Ogapypegua, tembipuru, mbo'ehaopegua, mymba ha ka'avo rehegua. Ko árape ñambojoajúta ñande kuaapy, ko'ápe jahecha peteĩ ta'anga oĩ peteĩ óga, upéva héra tero, todas las palabras que sirven para nombrar es un sustantivo, ko'ápe jahecha kyha, ovetã, ka'avokuéra, mesa, apyka, okẽ, óga pepo, óga joja ha jaharei hese. Así como podemos observar en esta imagen, vemos que todas aquellas palabras que sirven para nombrar son sustantivos. Sustantivo ja'e guaraníme tero, ha'e umi ñe'ẽ ombohérava ava, persona, mymba, animales, ka'avo, plantas, térã mba'e. Y cosas. Techapyrãramo jareko kalo, jagua, tajy ha apyka. Ñamohendáta tero mokõi hendápe. Tero tĩgua, es decir, sustantivos nasales, ha tero jurugua. Tero tĩgua ha'e umi ñe'ẽ, umi tero oguerekóva tai tĩgua. Ikatu ha'e pu'ae térã pundie tĩgua. Ko'ápe jahecha techapyrãrõ umi tai tĩguáva. Ko'ápe jaguereko techapyrã tero tĩgua rehegua, mandyju, me ha nde ha'e tĩgua, petỹ, ko'ápe y ha'e tĩgua, tañykã jareko mokõi tai tĩgua ha tetyma, me añoite ko'ápe tĩgua ha upeichakue kóva ha'e peteĩ tero tĩgua. Upe rire jaguereko tero jurugua. Ko'ãva tero oipuru tai juruguáva, ikatu pu'ae, vocales, ikatu pundie jurugua. Ko'ápe jahechapaite umi taikuéra jurugua reheguáva. Techapyrãrõ jareko apyka, ndaipóri ni peteĩ tai tĩgua, jurugua memete. Ao, juru, yvága. Tembiaporãrõ jahecháta ikatu hag̃uáicha jahecha porã ko'ã mba'e ogahoja ha'e peteĩ tero jurugua. Óga pepo avei tero jurugua. Okẽ puerta ko'ápe jareko peteĩ tai tĩguáva upeichakue jamboheróta tero tĩgua. Óga rokái avei tero jurugua. Ovetã ko'ápete jatopa peteĩ tero tĩgua ha upeichakue jamoĩ tai pépe tero tĩgua. Korapy tero jurugua, koty tero jurugua avei. Koty g̃uahẽha, ko'ápe jaguereko mokõi tai tĩgua upeichakue tero tĩgua ha tataypy tero jurugua. Ko'ápe jahecha umi ñe'ẽ jatopava'ekue ambue ára. Jaharei katu hese. Verbo ja'e guaraníme ñe'ẽtéva. Ñe'ẽtéva ningo ha'e umi ñe'ẽ ikatu hag̃uáicha ohechuka mba'apo, tembiapo umíva. Ko'ápe jatopa techapyrãrõ karu, ñani, vy'a ha añe'ẽ. Ikatu ñamosusũ conjugación ja'e mosusũ guaraníme. Ikatu che ha'e che akaru, nde rekaru, ha'e okaru, ñande jakaru, ore rokaru, peẽ pekaru. Upeichaite avei ñani, ñani significa correr. Comúnmente he'i odipara, pero viene de disparo, ¿verdad? Ese término deriva. Lo correcto sería ñani. Pe mitã oñani pya'e. Che añani, nde reñani, ha'e oñani, ñande ñañani. Ko'ápe jareko peteĩ ñe'ẽtéva tĩgua. Upeichakue ñandépe ñamoĩva'erã ña, ndaha'éi ja. Ñande ñañani, ore roñani, peẽ peñani. Upeichaite avei jatopa ko'ápe vy'a ha ñe'ẽ. Che avy'a, nde revy'a, ha'e ovy'a, ñande javy'a, ore rovy'a ha peẽ pevy'a. Jaipuru ja ñandépe. Ñe'ẽ rupive ko'ápe jareko che añe'ẽ, nde reñe'ẽ, ha'e oñe'ẽ, kóva ha'e ñe'ẽtéva tĩgua, upeichakue ñamoĩ ñande ñañe'ẽ, ore roñe'ẽ ha peẽ peñe'ẽ. Upéicha avei ñamohendáta ñe'ẽtéva, ñe'ẽtéva jurugua, umi ñe'ẽtéva oipurúva tai jurugua memete, ko'ápe jareko guapy, guata, purahéi, karu, ku'e. Umi ñamosusũ jave ñande rupive, es decir, en la primera persona del plural, jaipurúta ja, jaguata, jaguapy, japurahéi, jakaru, jaku'e. Upéi jareko ñe'ẽtéva tĩgua, umi ñe'ẽtéva tĩgua oipurúta umi tai tĩgua pu'ae térã pundie. Techapyrãrõ jareko ñe'ẽ, mba'apo, ñani, ñohẽ, guenohẽ. Upeichakue ñande primera persona del plural jaipurúta ña. Ñañe'ẽ, ñamba'apo, ñañani, ñañohẽ, ñaguenohẽ. Tembiaporã jareko mokõi ñe'ẽtéva ñemosusũ peẽ pejapótava pende rógape ikatu hag̃uáicha hesakã porã peẽme guata ha guenohẽ. Kóva ha'e peteĩ tero jurugua ha péva katu ajavými hína ha roke che ñyrõ sapy'aite. Guata ha'e peteĩ ñe'ẽtéva, ñe'ẽtéva jurugua ha guenohẽ katu ñe'ẽtéva tĩgua. Jaipuru hag̃ua ñande hekopete juruguándi jaipurúta ja ha tĩguándi ña. Che aguata, che aguenohẽ, nde reguata, nde reguenohẽ, ha'e oguata, ha'e oguenohẽ, ñande jaguata. Ñande ñaguenohẽ. Ore roguata, ore roguenohẽ, peẽ peguata, peẽ peguenohẽ, ha'ekuéra oguata, ha'ekuéra oguenohẽ. Ko'ápe ojoavy ñandépe añoite. Upéi jaguereko teroja, adjetivo ja'éva España ñe'ẽme. Adjetivo ha'e umi ñe'ẽ omoneĩva térã omotekome'ẽva terópe. Jaguereko mokõi hendáicha. Tekome'ẽva, es decir, adjetivo calificativo, aquellas palabras que sirven para calificar a un sustantivo, ikatu jaipuru puku, mbyky, porã, vai, pyahu ha tuja. Ha teroja moneĩva, moteĩva, son aquellos adjetivos determinativos, demostrativos, posesivos, numerales que sirven para determinar un sustantivo. Techapyrã apytépe jareko amo karai, mokõi mitã, ñane memby. Continuamos con los pronombres. Pronombre ja'e téra rangue, en vez del nombre. Ha'e umi ñe'ẽ omyengoviáva térape. Ko'ápe jaguereko ñande che, nde, ha'e, ñande, ore, peẽ, ha'ekuéra. Son los llamados pronombres personales que ya conocemos gracias a la conjugación. Mba'éichapa ojoavy con el adjetivo posesivo? En qué se diferencia con el adjetivo posesivo? Teroja moteĩva apytépe. Che apurahéita. Yo cantaré. La acción se reemplaza directamente por el pronombre yo. Ñande japurahéita. Nosotros cantaremos. Corresponde al pronombre nosotros. Posposición, ñe'ẽ riregua. Como su nombre lo dice, es un término que se utiliza después de la palabra oñemohenda ambue ñe'ẽ rire. Jareko mokõi hendáicha, ñe'ẽ riregua iñe'ẽ peheteĩva, es decir, posposiciones monosilábicas, ko apytépe jaguereko pe, me, gua, gui, re ha vo. Ko'ápe jahecha techapyrãrõ Peru oho kokuépe kuehe. Si hacemos una traducción, Pedro se fue al, a la chacra ayer. El pronombre pe, que en este caso es un, perdón, la posposición pe, equivale en su traducción a la preposición a. Se fue a la chacra. Y así sucesivamente, ko'ápe jatopa techapyrãrõ. Este tema ya se desarrolló también en la clase anterior cuando vimos la parasíntesis. Avei jaguereko ñe'ẽ riregua ipehẽ'etáva, es decir, las posposiciones polisilábicas que tienen más de una sílaba. Upe apytépe jaguereko guive, hag̃ua, g̃uarã, peve, meve, ári, rire, rupi, rehe, ndive. Ha ko'ápe techapyrãrõ jatopa avei ñe'ẽ ñe'ẽ mbykymi mombyry guive aju jerokyrã. Esta posposición siempre va a ir separada de la palabra. Ou okaru hag̃ua. Ndéve g̃uarã Santani. Ahenóita chupe ou peve che rendápe. Óga ári oĩ ka'i. Nde réra rire oúma che réra. Ha péicha jahecha techapyrã ha'ekuéra ohova'erã ojoykére ha ndojáiva'erã ojuehe. Upéi jatopa conjunciones, ñe'ẽ joajuha. Tenemos estas conjunciones principalmente en guaraní. Son palabras que sirven para unir, por ejemplo, Chive ha Perú equivale a y. Kalo térã Luchi o también se puede usar kalo ỹrõ Luchi. También se puede utilizar la palabra, la conjunción sin embargo y pero, que equivale a esa traducción, ha péicha oho hese. Omba'apo porã upéicharõ jepe ndohupytýi chupe. Omba'apo porã jepéramo ndohupytýi chupe. Es decir, trabaja bien, pero el dinero no le alcanza. Trabaja bien, sin embargo, el dinero no le alcanza. Upéi jatopa ñe'ẽndýi interjección. Ha'e umi ñe'ẽ ohechukáva ñandéve mba'éichapa ñañeñandu sapy'ánte ñemyendyikuére avei. Techapyrãrõ jareko cháke térã háke, nangána, nde rasóre, aichijáranga, hýpy, e'a. Son palabras que indican estados de ánimo. Ko'ápe jareko ñe'ẽjoaju en pequeñas frases y oraciones que se utilizaron para aplicar un poquito los sustantivos, adjetivos, posposiciones, pronombres, etcétera, para que podamos ver su aplicación. Amo yvoty apytépe oveve panambi sa'yju, sa'yju, ko'ápe jaguereko terojárõ. Nde róga ári oĩ heta ambere. Ári es una posposición. Cháke, Kalo ha Luchi haimete ho'a. Cháke, una interjección, ñe'ẽndýi. Kalo ha Luchi, ko'ápe jareko peteĩ ñe'ẽ joaju, una conjunción. Che angirũ ojapo hembiapo pya'eterei. Che angirũ, aquí tenemos un adjetivo, teroja, ha nde reike, nde reike mbo'ehao guasúpe. Aquí tenemos un pronombre, térã rangue, nde reike mbo'ehaópe. Tienen que diferenciar bien. Cuando la palabra funciona como adjetivo, ne angirũ, che angirũ, acompaña un sustantivo. Y cuando va como pronombre, va solo. Nde reike, directamente ya se indica la acción para que puedan distinguir. Ko'ápe jareko evaluación ramo peteĩ tembiapo.